Amen. Thixo wethu olungileyo, sisondela kuwe, Manuel oyingcwele. Ngemini Thixo yesabatha, mhlekazi omhle, sivuyile nathi singeyonto ebusweni bakho. Xa sisondela kuwe, Thixo namandla, sisondeza umshumayeli weendaba ezilungileyo. Mambathise, mhlekazi omhle, Negqume Thixo wethu. Uyaziwa lelizwe esiphila kulo. Kodwa ngoku uzawuthetha ngawe. Elowo nalowo makuthi chaphu kuwena. Akusincedanga Thixo wethu ukuchithana ngento zehlabathi. Senzakele Thixo namandla ukulwa amadabi angasisindawo. Sincede Nkosi elungileyo ekuseni ube nguThixo thina Nkosi sibe ngabantu bakho. Xa siphuma apha sinqwenela Nkosi siphume kukho umahluko esinawo wokuthethwa kwelizwi lakho. Nanku ke Nkosi xa izawethula wena Thixo wethu olungileyo yiba zindlebe Thixo namandla ube zizinto zonke kuye nakuthi uthando lwakho Nkosi lusanele nofefe lwakho lusifanele sibonga inceba Thixo namandla yokwazana nawe ngoba abanye Thixo namandla bazizinto Nkosi elungileyo ezaphuma selezikwazi zayodla Nkosi amadlelo akuhlaza kunzima ukuba babuyele kuwe thina Nkosi singaphakathi sibuyele ngomlilo wamazulu singabi saphuma ngoba usathana Nkosi uphuma njengotshaba ekhangela abantu abangabaqwenga sincede Nkosi mandingenile ebusweni bakho ngenxa kaYesu Kristu Nkosi yethu amen. Haya ezikwenkwe.